Неге үш рейтингі бар банк Қазақстанмен бірлесіп жұмыс істеуге бел буды? Атап өту керек, біз белгілі бір жобаны іске асырмас бұрын қаржы институты болғандықтан елдің сол жобаны жүзеге асыруға деген шамасын бағалаймыз. Кадрлардың кәсіби деңгейі өте маңызды біз үшін. Қазақстан бұл тұрғыда біздің көңілімізден шыға білді. Екіншісінен, біз елдің ұстанып отырған басымдықтарына назар аударамыз. Егер Еуроодақтың талаптарына сай келсе, біз сол елмен бірігіп жұмыс істейміз. Стратегиялық бағыттарымыз ұқсас, кадрлық даярлығы жоғары, яғни жобаларды жүзеге асыру үшін барлық жағдай жасалып отыр.